Nunatta issorujussuarnera pissutaalluni imaq ukiup sikuanik sikummat Disko Linep Kujataani nunattalu qeqqani target atorlugit angallassinera uninngatinneqarallarpoq. Qeqqani aamma eqqarsaatigissagutsigu aamma sikujupilorujussuuvoq. Nuumminngaanniit soorlu Qeqertarsuatsiaani angallassaraluarpugut kisianni taakku aamma unipput. Avannaata Qimussersuaraanut anguniuttut pillugit aamma takusaqarsinnaasaasi ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Naalakkersuisut Kinamut siorna novembarimi angalaqatigiinnerat millionit affaanik akeqarpoq. Angalaqataasulli ilai nunatsinnit Kinamut utimullu pitsaanerpaami akisunermi angalasimapput. Angalaqataasut 18-iupput, taakkunanilu 16-it angalasimanerannut aningaasartuutit KNR-ip pissarsiarisinnaasimavai. Kinamut angalanermut katillugit 511.114 koruunit aningaasartuutigineqarput. Politikerinut sisamanut, atorfilinnut tallimanut aapparisamullu ataatsimut 391.277 koruunit business classimut, tassa timmisartumut, billetsimut pitsaanerpaamut akisunerpaamullu aningaasartuutigineqarput. Atorfillit angalanerat akikinneruvoq, tassani 113.837 koruunit aningaasartuutigineqarput. Angalaqataasut marluk, tassalu piniarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse allattaalu angalanerannut takussutissiat piumaneqarneranniit qaammatit pingasut qaangiukkaluartut KNR-ip suli pissarsiarinngilai. Taamatulli angalaneq inatsisit naapertorlugit iliorneruvoq. Naalakkersuisut første klassimi, tassa akisunermi pitsaanerpaamilu angalasinnaatitaapput, tamannalu atorfilinnut naalakkersuisunik angalaqateqarnermi aamma atuuppoq. Aningaasartuutilli millionit affai sumut atorneqarsimanersut angalanermilu sulerisimanersut qimerlualaariartigit. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen Kinap naalakkersuisuiniit pisortatigoortumik qaaqquneqarpoq. Naalakkersuisunullu ilaasortat pingasut, Naalakkersuisoqarfiit pisortaat pingasut aallartitallu allat 11-it, taassumalu saniatigut Naalakkersuisut siulittaasuata nulia novembarimi Kinamukarput. Kinamulli qaaqqusaanerat nunatta karsianut akeqarpoq. Angalaqatigiit katillugit 18-iupput, 16-inulli aningaasartuutit KNR-ip allagaatinik takunnissinnaatitaaneq tunngavigalugu paasivai. Nunatta Danmarkillu akornanni siumut utimullu pitsaanerpaami akisunerpaamilu angalaneq inummut ataatsimut 14.658 koruuneqarpoq. Tassani issiaviit initunerupput niunut inissaqarpoq amerlanerusunillu nassataqartoqarsinnaalluni. Danmarkip Kinallu akornanni pitsaanerpaami akisunermilu angalaneq akisuneruvoq. Tassani inummut ataatsimut 32.077 koruuneqarpoq. Tassani issiaviit siniffinngorsinnaapput, tagiartuisinnaapput, qarasaasialersinnaapput, nerisassat pitsaasut champagneqarlunilu. Angalaqatigiit Kinamiinnerminni nunarput pillugu pilerisaaripput, ilassinnipput suliffeqarfinnik alakkarteripput, nunatsinni aalisarneq pillugu nittarsaassipput, aatsitassallu pillugit isumasioqatigiittoqarluni. Taamatullu angalaneq Naalakkersuisut siulittaasuata ajoriffissaqartinngilaa. Naalakkersuisunut tunngatillugu angalanermi ingerlanneqartumi angalariaatsimilu toqqarneqartumi nalinginnaasumik eqqunngitsumilluunniit takusaqarsinnaanngilagut. Naalakkersuisut siulittaasuat qisuariaateqarluni allappoq. Maanilu tikilluaqqorusuppakka Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, Demokraatit siulittaasuat Randi Evaldsen. Kim Kielsen, isumatusaarnerua taama inuiaqatigiit akiligaannik angalaneq? Tassa isumatusaarneruvoq nunarput ajunngitsumik nittarsaatissagatsigit, taava orniffissarput angalaffissarpullu aamma aappannangaatsiaavoq, taava akunnerpassiuk angalavugut. Taamaammat isumatusaarneruvoq aamma malittarisassat malillugit ingerlavugut. Uani qimerloorneqartariaqarpoq, sunaana pissarsiaripput tappavani, sunaana nittarsaakkippugut, uani suliffeqarfiit tappavaniitsit 1,3 milliard nalinganik niuertik taakkua peqatigalugit tassani ingerlanneqarput. Tassa taamaammat tamakkua taperserneqarnissaat taanna pissusissamisoorpoq. Randi Evaldsen, aningaasat taama amerlatigisut isumatusaarnerup atorneqarnera? Tassa siullermik oqaatigerusunnarpoq uagut uani apeqquserparput ilumut pissusissamisoornersoq, aallartitat taama amerlatigisut aallarsimasariaqarneri. Uani aningaasarpassuit aap eqqartorneqarput. Taamaammat uagut tassaniippoq annertunerpaaq apeqqutigisarput ilumut inuit 20-ngajaat aallarnissaat pissusissamisoorsimanersoq. Kim Kielsen, tassa Naalakkersuisut sisamat peqataapput, Karl-Kristian Kruse, Hans Enoksen, illit Múte Bourup Egede. Uani tassa takuneqarsinnaavoq ullut sulerinersis, ulluni suni. Takuneqarsinnaavoq Naalakkersuisut pingasuullusi ataatsimut tassa orniguttaqattaarpusi. Naalakkersuisut sisamat peqataanissaat pisariaqarpa? Ilaana pisariaqarpoq aamma assersuutigalugu aatsitassarsiornermut tunngatillugu naalakkersuisoq ataaseq allamik ataatsimiigiarpoq. Inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq allamik ataatsimiigiarpoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq aamma allanik ataatsimeeqateqartarluni pivoq. Taamaammat pissusissamisoorpoq uani naalakkersuisut taamatut angalaarneranni. Aamma uani pisariaqarluinnartutut isigaara nunarsuarmeeqatitut maani immitsinnut nittarsaanniarsarivugut, nunap namminiilivinnissaq aqqutaaniinniarsarisaq imminut matsikkaluttuinnassava. Taamaammat taanna aamma illuatungilerlugu oqariartuutigisariaqarparput ammanerusumik ingerlasariaqarpugut. Uani apeqqusertaqattaarneqarsinnaavoq sulisut ima amerlatigisut takkussappata, peqataassappata allatigullu. Kisianni uani taamatut suliarineqarsinnaavoq. Randi, tassa uani aningaasat 400.000-ingajaat atorneqarput. Tassa pitsaanerpaami, tassa pitsaanerpaaq qaffasinnerpaaq. Tamanna qanoq isumaqarfigivigit? Tassa uani oqaatigerusuppara aamma oqaatigineqartutut inatsisinik uniutsitsisoqanngilaq, taanna periarfissaavoq atorsinnaanera. Kisianni immaqa uani isumatusaarnerusinnaammat nalilersorlugu ilumut pitsaanerpaarpaamik inissittoqarsimasariaqarnera imaluunniit appasinnerusoqarsinnaanera. Kisianni aamma pisariaqarpoq oqaatigissallugu naalakkersuisutut suliartorluni aamma pisariaqarpoq qasuersimalluni aamma takkunnissaq, kisianni aamma apeqquserneqarsinnaalluni ilumut pitsaanerpaarpaamik inissiisoqarsinnaanera uani pissusissamisoornersoq. Kim Kielsen, pisariaqarami taama akissutiginissaa, tassa pitsaanerpaaq assigiinngitsut pingasuupput. Uanga pinianngilanga. Angalaarfissannut politikkikkut suliassakka suliarissaavakka, aamma naalakkersuisut allat taamaattussaapput, aamma piareersimalluarnissaq tappavunga anngilluta sulilluarnissarput taanna aqqutissaavoq. Illit nammineq nalunngikkukku akikinnerutissimassagaluarpit? Uanga taanna akikinneq toqqarnavianngilara, nalunaaqutaq aamma nikingasorujussuuvoq, taamaammat uani periarfissarititat eqqarsaatigalugit suliassagut tappavunga pillugit suliassat eqqarsaatigalugit tassa imaappoq avammut nunarput nittarsaanillugu suliffeqarfigut nittarsaallugit aningaasaleerusussuseqarneq maani nunatsinni aatsitassarsiorneq allarpassuillu taakkua eqqarsaatigalugit suliaq ingerlanneqarpoq. Kisianni uani takiaani tiimerpassuit aamma nunamiitissaavusi tassani. Akikinnerusimasinnaanngila? Tassa pitsaanerpaaq uku pingasut assigiinngitsuupput. Uani illuatungaatigut taakkarterneqaqattaarsinnaavoq akisuneq qanoq inissisimassanersoq allatigullu oqaatigeqqissoorua. Suliassagut, suliariartorpagut, qaaqqusaavugut pisortatigoortumik, taakkualu tassa suliaq naammassivugut, saniatigut suliffeqarfigut, amminut tunngasut, takornariaqarnermut tunngasut, aatsitassarsiornermut tunngasut, nunatsinni aningaasaleerusussuseqarnersoq, selskabersuit annertunerpaat oqaloqatigineqarput, nunarsuarmi selskabit, entreprenørit annerpaat oqaloqatigineqartarput tappavunga. Ilissi aamma nammineq naalakkersuisuunikuuvusi. Ilissi aamma nammineq taamatut angalassagaluarpisi? Tassa uani nalilersugaatsiarneqartariaqarunarpoq qanoq sivisutigisumik angalasoqassanersoq aammalu sumut angalasoqassanersoq. Kisianni aamma oqareernittut pisariaqarpoq aamma naalakkersuisutut sulilluni soorlu toqqaannaq aqagumut ataatsimiigiartussaatilluni aamma qasuersimanissaq. Kisianni nalilersuisoqartariaqarpoq soorlu angalaniartilluni, uanga taanna aamma nammineq atorpara, aamma piumaffigisarpakka taamani atorfilittat naatsumik angalassagaanni taava sapinngisamik akikinneq ujartorneqassaaq, kisianni ataatsimiissatilluta imaluunniit suliassaqassatilluta soorunalimi aamma eqqissilluta sulisinnaasariaqarpugut, taamaammat nalilersuinermiippoq aamma inummit. Randi Evaldsen, Kim Kielsen, qujanaq takkussinnaagassi. Suleqatigiissitaq Qaanaami pissutsinik immikkut sammisaqartussaq Avannaata Kommunianit pilersinneqarpoq. Inuttut atukkatigut, avatangiisitigut, sunngiffimmi susassaqarniarnikkut, kulturikkullu Qaanaami suliniutaasinnaasut, allatigullu innuttaaqataasunut pitsaasumik sunniuteqarsinnaasut ukiorpassuarni amigaataasarsimapput. Taamaammat Avannaata Kommuniata borgmesteria suleqatigiissitamik Avanersuarmiunik inuttalersukkamik Kommunalbestyrelsimut naalakkersuinikkullu ingerlatsisunut allanut siunnersuusiortussamik pilersitsivoq. Suleqatigisitaq Avanersuarmiunut iluaqutaasussanik sunilluunniit siunnersuusiorsinnaavoq. Suleqatigisitarlu aprilip aqqaneq-aappaata tungaanut suligasuassasoq Palle Jeremiassen neriuuteqarluartoq oqarpoq. Martin Møller OL-imut peqataanermini 50 kilometerinut ujakkaarluni arfininngormat unamminermi unammisuni apuuttuni 60-iusuni kingullersaalluni apuuppoq. Ujakkaartartup siulliit 50-it akornanni apuunnissani unamminnginnermini neriuutigigaluarpaa. Apuuttunili kingullersaagaluarluni angusani iluaraa. Soorunami angusaqarluarnerorusukkaluarpunga. Ullormili tassani timiga unammisinnaassuseqarpallaanngippat taava tassa taamaattariaqassaaq. Pakatseqqajunnaareerpunga, Martin Møller Danmarks Radiomit apersorneqarluni taama oqarpoq. Timmisartuaraq marlunnik ilaasulik Nuup mittarfianut mitsilluni mittarfiup avataanut ualimut pingasut eqqaani ingerlaannartoorpoq. Ilaasulli ajoqusinngitsut ilisimatitsissutigineqarpoq. Una timmisartuaraq takusinnaasarput Nuummut orseriartuinnartussaagaluartoq pineqarpoq. Taanna Canadamit Islandimut ingerlaaraluarpoq. Timmisartuaraq mittarfiup avataanut ingerlaannartoornera peqqutaalluni aqqusineq akunnerup ataatsip missaa matuneqarallarpoq. Timmisartuussinissallu aamma arferngup tungaanut unitsinneqarallarlutik. Ajutoorneq nalunaaqutaq pingasut qaangerlugu tanneq ataaseq pivoq. Ajutoortoqarneranullu suna pissutaanersoq ingerlatsinermut pisortap Niels Krudsenip ajutoortoqarnerani paasiniaasartut misissuitinnagit oqaatigerusunngilaa. Oqaatigaluguli mittarfik ajoquteqarsimanngitsoq taamaattorli timmisartup assakaasuata aappaa kigaallattaataa ajoquteqarsimasoq taamaasilluni timmisartoq mittarfiup sinaanut ingerlaannarsimasoq timmisartortartup ilisimatitsissutigigaa oqaatigalugu. Allarluinnarmullu. Nunatta isserujussuarnera pissutaalluni imaq ukiup sikuanik sikummat Disko Linep Kujataani nunattalu qeqqani taakat atorlugit angallassinera uninngatinneqarallarpoq. Nuummiit Narsarsuaq Qaqortorlu aqqusaarlugit Nanortallip tungaanut ingerlaartoq kinguaattooqavoq. Tallimanngormat tassa ingerlaqqitussaagaluarpugut anoreqarneqarpoq. Anorersuakkajunnera massakkullu immap sikuniarnera pissutaalluni angallannikkut kinguaattoortoqartarnera James Ignatiussenip ilisimasaqarluarfigaa. Anorik sakkortusarami ilaat neriartuni misillerfigeqaara assut anorlertarnera. Taanna angalaarniarnerup tungaatigut ilimanarpoq assut akornutaallartoq. Anorili kisimi pissutaanani immap sikua Kujataani angallassiniarnikkut ajornartorsiutinngoqqavoq. Taakat Narsarsuup tungaanut massakkut unitsikkallarpaat ingerlaarneri. Aviaittuk kisianni massakkumut apuussinnaavoq Narsarsuarmut. Taava neriuppunga aamma apuussinnaagallassasoq. Kujataanilu kisimi tamanna ajornartorsiutigineqanngilaq. Qeqqani aamma eqqarsaatigissagutsigu aamma sikusupilorujussuuvoq. Nuumminngaanniit soorlu Qeqertarsuatsiaani angallassaraluarpugut kisianni taakku aamma unipput. Maniitsup eqqaani aamma imaatigut angallassisoqarsinnaanngikkallarpoq. Assersuutigalugu aamma Maniitsuminngaanniit Atammik Napasorlu. Taavalu aamma Kangaamiut aamma sikuunera pissutigalugu angallatiga angalaarnerput massakkut uninngagallarpoq. Nunatta qeqqani qulimiguulimmik angallassisoqalernissaa massakkut Disko Linemiit piareersarneqarpoq. Kujataanilu Narsarsuup tungaanut immap sikua issunerulissaagaluarpat qulimiguulit atorneqarnerulertariaqassapput. Biilikorterit marluupput Kujataani taavalu Narsarsuup tungaanut sikussagaluarpat taava soorunami angallattut ilikorterit atorlugit ingerlanniartussaassaagut taakku angallatinik apuuffigisinnaanngisaannut. Imaatigullu angalaniarneq ilungersunarmat siku issutsikkaluttuinnassanngitsoq Disko Linemiit angalasartumiillu neriuutigineqarpoq. Kujataani taakat Nanortallip tungaanut suli ingerlaarput. Taamaattumik neriuppunga ulluni qanittuni imaluunniit piffissami aggersumi ingatsikkaluttuinnassanngitsoq tamanna issinnera. Arlaqaqaagut. Ilaa ullaap tungaa aallareerput. Taava arlaliuttut aamma ualimut ingerlaqqittussaagut, neriuppunga ingerlaqqissasugut. Korea Kujallermi Pyeongchangimi ukiuunerani OL sapaatiummat naammassivoq. Tamannalu nalliuttorsiutiginiarlugu naggataarnersiorput. Ilaatigut timersortartut nunani tamalaaneersut ingerlaqatigiinnerisigut. Taassuma saniatigut nipilersortoqarpoq qummoortartoqarlunilu. OL-illu innera qaminneqarluni. Tulliani Beijingimi OL-ertoqassaaq, taamaammallu OL-ip erfalasua pisortatigoortumik Beijingip borgmesteriunut tunniunneqarpoq. Beijingimit taava Avannaata Qimussersuarnissaanut. Ulluni makkunani issileruttorfimmi sumiiffinni qimusserfiusartuni qimminik piginnittut qimmimik piffissaqarneq naapertorlugu ukkatigineqarnerat aallutarileruttorpaat. Tassami qaammat ataaseq qaangiuppat Avannaata Qimussersuaqartussaavoq. Aasianni Avannaata Qimussersuaraanut anguniuttunut arfininngormat alakkarterivugut. Arfininngormat sila minus 20-nik issileruttortoq anorsaalaarluni Aasianni meeqqat qimussernermut soqutigisallit Avannaata Qimussersuaraanut Ilulissani marsip 20-ani pisussamut anguniutsinneqarput. Peqataanissamullu allatsikkusuttunut ullup unammiffissap nallerneranut allatsitoqarsinnaasimavoq. Massakkumut meeqqat tallimat allatsinnikuupput. Okay. Taava qassit annguttussaavit? Meeqqat marluk Avannaata Qimussersuaraanut anngutissaapput. Anguniuttut aqqutissaat 4-5 kilometerisut isorartutigaaq. Saqqarlerup ikersissuakkut sissaaniit aallartilluni illoqarfiullu kangilernani tatsimi apuuffissaqarluni. Anguniuttut taarit aallakaarpaluinnaqaat. Aap, aallarpallapput. Aap, aallarput. Unammisut apuuffissaminnut apuussulinnginnerini kikkut siulliussanersut pissangassutaavoq. Nunatara nukalaarsi sukkaniunniarmat. Aap. Meeraalluni sukkaniuni soqutigisooruni. Qassiussangatippisiuk? Asukiaq tassa nalunartoq apeqqutaavoraasiit ingerlanissaa. Neriuppunga ajutoorani tikissasoq. Pissangavunga. Soorunami. Imaaliallarianngitsorlumi siulleq nueriikatappoq. Nun. Aqqutaa qanoq ittunik? Ajunngilaq. Aallarluaravit? Naa. Aallarasi qanoq imissikkavit? Siulliunngikkaluarpit? Suu. Taava qassit anguigit maanga aqqutaanut? Siullermik marluk. Avannaata Qimussersuaraanut annguttup aappaa niviarsiaraavoq isikkanik marlunnik ukiulik. Normu 2-nngorput, nukappiaraannarsuit unammillugit qanoq ippa? Nuanneq. Itsiumaluara. Okay. Taava? Sanngusoorama. Sanngusoorama? Suu. Sumi? Tavanila. Nunamut qaqereerlusi? Naa. Meeqqat inersimasullu qimussimik ukioq manna sukkaniunnissarsuat Ilulissani marsip 20-ani 24-anilu ingerlanneqassaaq. Tamakkuupput unnummut Qanoruumi takutissinnaasagut. Qiviarfik nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartissaaq sammineqassalluni qinersivimmi naajartortumi partiit tamarmik naalakkersuisooqataanermut peqataasimanerat kiisalu partiit qinerneqarsinnaasut amerlanerulersimanerat. Unnussiorluarisi.